Ketua. Silakan. Torang hari ini mau menyalurkan, apa itu, Ketua, namanya? Menyalurkan busana tarsah. Sini jo lewat belakang. 21 Mei nanti, Komsos ada acara family gathering, dalam menyambut dan mensupport acara itu kan torang pasti menggalang dana. Saya akan datang ke tempat Pak Ketua Stasi untuk minta izin bahwa torang mau ada aktivitas di stasi. Teresa, itu ada pa torang. Orang yang makan ya. Kawan-kawan juga. Stiker Mother Teresa. Oh, iya. Oke guys, jadi hari ini mau ke mana ini? Kita akan berkunjung ke rumahnya Bu Epi yang ada di kota. Torang ada bawa rempeyek. Torang. Semangat, Ketua. Ketua baru. Mau buka? Aduh, gelap. Ini masih masuk di Koka kan, Pak? Mar gelap ini jalan nih. Sore. Maturi. Masih ulang tahun? Mari, mari. Sini jo, nae di atas dulu kamu. Coba, Pak, ya. Coba kita WA. Rempeyek so ada, umat yang bapesan, tim Komsos so bawa ne, bagi umat yang ada bapesan rempeyek waktu lalu. Mas mo bawa kata. Aduh. Enak ini kopi. Silakan minum dulu. Sukses untuk tim Komsos. Enak depe rempeyek. Banget. Mari jo. Oh. Aduh, udah suruh muda. Keluar naga di sini. Apa ini? Jalan. Malam. Malam. Oh. Malam, Pak. Terima kasih. Terima kasih, Bu. Terima kasih, tim Komsos. Siap. Terima kasih, Pak Ketua, Pak Pala. Salah-salah torang mo pangge mo itu. Ketua ini banyak jabatan, ya.